Ka lom thei, Pathen lungset jal a ina bang lolhin nei uva. Tuni nikho phat a eima ho mun tah hi jongle, tuni nikho phat a hilai mun a eima ho, hiche lai a, U Thangboi le U Kim amani kilopna kin a, hiche lai mun a hung pang thei ding le, hiche program ho a lolhing tah a, hiche lai mun a, tin jong, tuni nikho phat a keiman sei ding jong ka dei poi, hijongle, ka sei nom pen chu ahile, program hi neocha hi, iti vang ahi. Mipi umlou a, kithopi umlou a, ahilou le, khat le khat kingailut lou, khat le khat kitho lou ahile, imacha alolhing thei poi. Tunin amin chen hung kipah hijongle, sopi u le nao, loi le gol te ho. An mun la kimangcha hen lang, ahilou le, banner lang bang hen lang, office lang bang hen lang, ipi hen lang, music la hen lang, ahilou le, ipi ipi jong la hun sunga ikimancha tuni wedding program a ikimancha na jouse uva, amin cheh le, atoh mun cheh le, abol cheh le, in sei thei, in sei ni jongle, nabonchauva nei ngailut nau le, nei kithopi nau, boncha le, insung mipi te hangin, nachung uva, nabonchauva, nabonchauva, jan chu keima in tunia, team lou jongle, insung mi thalheng a, nakop uva,